Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kezingkeu zie 10 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene, i ne haimena hangge lia gai dei ra de lei. Tettibe hepuime gu tingmik, International Women Day, kezingkeu zie 8 tingkum 2023 mai ge North East State Assam ge anui Zeme pui baudi Assamme bau ne International Women Day 2023 cum annual meet ze pebam Lodiram Hangseuki gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine chige cultural program, zai story sharing, felicitation hour, zai election bam lei ze kacheu de lei. Zai cultural program ge ze hepaî dak rabe tak, zai kelang pui rabe tak, zai kelang zui rabe tak ze du geteilia gai lei ze kacheu lei. Zaine felicitation hour bambe hi ge anui Zeme hepeiriak hang ziegene hena lungkeu kangkieme benai penui name je tâ yibe tew ra hangge ngua gaime doctor zai tâ kedi dibe tew ra pe name je teichu gai kau ze, zai chi runne mak ze bezetme hangge penui keringbe peipat hing mak ze tâ kangguame hangge du heto hi ze du pei gai lei ze du kacheu de lei. Zaine election bam hi ge Zeme pui baudi Assam gu tâmui pa ze pung ra hangge office bearer kachibe du kelang zai tingtie bam kume ze du tei ntip gai de lei ze kacheu de lei. Zai wang dai rabe ge chuna Zeme pui baudi Assam gu tâmui pa ze pung ra office bearer kerang gaibe ze railangbe ge Kirangle Zeme Lodi President, zai paknabe ge Hungzeile Riame Lodi, zai Kelungteile Zenme Bageter, Horamtewchangle Riame Laisong Vice President, zai pakechumbe ge Wangbuile Riame Mahur pa zene General Secretary, zai pamedaibe ge Angeule Kome Longmang pa zene Assistant Secretary, zai pamengeube ge Josangpui Pame Boro Haflong Joint Secretary, zai paserukbe ge Leusanggaile Kome Lodi pa zene Treasurer, zai Advisor Pauheuneume, zai paknabe ge Namkieneume, zai pakechumbe ge Pauramduing Riame lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Police ne anui Zeme pui baudi Assam President Kirangle Zeme je samrang chang gai ze Nagaland ge chuna anui Zeme Assam kau mpuimi napoine mina hangna ze Nagaland Police ne nîmwang gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Assam ram kau mpuimi napoine ai mina hangna ze chau ramme mei kacheube chichi ma rang gai lau ze kacheu de lei. Zaine penai ze chuna Child Helpline ge lamui lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland gene anui Nagame mina hangkat Reverend Doctor Kavito Zimo ze BSI, Bible Society of India gu General Secretary hangge kelang gai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Reverend Doctor Kavito Zimo ne ai BSI gu General Secretary tabam pungchu dibe tettibe kezingkeu zie 1 tingkum 2023 mai ge pungchu di de lei ze kacheu de lei. Zaine Reverend Doctor Ipetso Weza, Auxiliary Secretary BSI Dimapur ne press mesuage lia gai ze North East State gene zai anui Nagame hezat ro gene ai BSI, Bible Society of India ge zopat ze General Secretary tabam pung ra ngau lube ze mi ngai dai lak rabe history moment de lei ze sa lei. Zaine anui haimena chigai ra hangge Reverend Doctor Kavita Zimo mi ze Sumi Community, Sema hezatme gu Baptist Minister ordain ku lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Kukie Lukai kelo under Zunheboto District, Nagaland gene lungkeu lei ze sa lei. Zaine Excise Departmentme gu data chai sui ze North East State Assam ge Holi kahengibe hezie kenane ge hezau sak ze kamneube mero zuachangbe crore 10.62 ria zuachang lei ze kacheu de lei. Zaine Excise Departmentme ne penui gu data lia gaibe chai sui ze North East State Assam ge Holi hengi, hengi railangbe mai tettibe dam mai ge hezie katne gene sak ze kamneube mero zuachangbe pemi crore 9 ze lakh 58 ria zuachang lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe Holi hengi tettibe sum mai ge pemi crore 1 ze lakh 4 ria sak ze kamneube mero zuachang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage du Kamrup gene Holi hengi hengibe ting ge sak ze kamneube kero zuachangbe ze crore 5 ze lakh 8 mi riabe zuachang lei ze sa lei. Zaine henaikum Holi kahengibe ze hezau zuame hangge deilap gaibe ria de lei ze kacheu de lei. Excise Department gu data chai sui ze National Capital ge tettibe kezingkeu zie 6 tingkum 2023 hezie katne gene bottle sak ze kamneube mero hezau zau ze lang kai seruk riâ zuachang zai pemi ze chize crore rengeu teset ze teset riâ gu lei ze kacheu de lei. Zai namai keu tat tibe hemamai riâ kechangbe ge National Capital ge hezausak ze kamneube meru bottle zuachangbe crore kat ze kereu kechum riâ zai pemi ze crore haina ze ngkai sena riâ gu lei ze kacheu de lei. Zaine officialme ne henum gaibe tak ge tat tibe kezingkeu hezie sena tingkum changna ze ngkai kechum mai ge National Capital ge hezausak ze meneube meru bottle lang kai riâ zuachang ra hang du henum gai de lei ze sa lei. Zaine TOIme ne ma nsa lia gaibe chai sui ze henai kum zai namai keu gene Excise Departmentme ne kecharangkâng hezaumi gene ngauchang dibe crore seruk ze haî kat riâ ngauchang de lei ze kacheu de lei. Zai aisak ze kamneube meru gene rangkâng wangbe ze crore mengeu riâ gu lei ze cheu, zai chi zau kamneube meru luibe gene taxbe gu tax gene kecharangkâng wangbe ze crore kat ze haî kat riâ gu lei ze kacheu de lei. Zaine kechak rangkâng revenue collect tew ra hangge hezau zube bam haî sekui ze riakseruk restaurant, hotel zai club gu rang gai ra hangge zai lia gai ra hangge lamui rei lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei country ruage Thailand country zene hesang chang ze touristme mbeiwang ze tebeitew ra hangge country ilangbe henai kum tingkum kum changna ze ngkai kechum ge du lohimreu Annual Grand Travel Award ze Thailandme ne ngau ni de lei ze kacheu de lei. Zai Thailandme ne ai best tourist country, tourist hesang chang ze mbeiwangme hangge pebâm ilangbe heto hi ngaube ze lo pakechumbe de lei ze kacheu lei. Zai Thailand country gu ORN Dongchan, Director of the Tourism Authority of Thailand, TAT Stockholm office ne sa ze Thailand country ze touristme hangge tebeitew wang ra hangge best country chuna chang ze bambe peirei gene aisona i ze aipau peirei ntobibi ra hangge touristme hangge tew gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor zai director Satish Kaushik ze petingkum kum riakseruk gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai actor director Satish Kaushik gadibe lam ge actor Anupam Kher ne pe gu Twitter ge raunchi chak kai zai chirunne mak ze gadibe peu peirei ge du kenui gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge NSCN-Kme ne hezau sak ze meneube meru drugs zai ngkeu kantimbe meru ze state gene zuâ ta luisui ra zai dei ta luisui ra namne ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Press mesuage zai NSCN-Kme ne aize state gene hezau sak ze meneube meru drugs ngkeu kantimbe meru ze zuâ ta ra hangge namne ra hangge kamkeu gaibe ze Emergency Councils of Kilonser tattibe kezingkeu zie tese tingkum changna ze ngkai kechum mai ge ntau herua gaibe gene kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai NSCN-Kme ne ai state gene sak ze meneube meru zau drugs ngkeu kantimbe meru ze nam ra hangge lia gai nibe chai sui ze zai kam gai nibe chai sui ze state ge aibramme du pie wang zai check tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize NSCN-Kme ne sak ze meneube meru hezau zai ngkeu state gene nam za Nagaland state ze state i gaksangbe zai mâ du tâ kesiabe tâtewbe ga ze tesie ibe state chang ra hanggene kam gai lei ze sa lei. Zaine aipau lam ge state agencies, hohos, civil society, zai churches, student bodies, zai general public, NSCN-Kme ne ai tew ze sak ze kamneube meru namnibe chângge mi gene du zuâ di lei dizai penui peireige action kedibe lu gu lei ze cheu zai chirunne mak ze ai sak ze meneube meru tew ze meneube meru zuâ mei zuâ makbe lam ge du pehî ge penui ne check du tew gu lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu zie kereu tingkum changna ze ngkai kechum rimai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.